Whatarawhatu le foi tula fiafi lau whioko pateli tena ni foi peia vai na lua o o mau me mai o whai ona tātou whatasi le fiafi o le lotu whale aina o le uso ia e peia ona tātou whamuputupoto le fiafi ia la mona lava e le whatauwa le teimi ona o le moa se amanoa e mātou te poto mai foi le situ leo le mātou hainga ia mātou te awai whatasi le yasu e te iana la avea lo whatauwa e whaimsui o mole tuaia ne ngā whawhtaitele o mole tuaia ne ngā whawhtaitele ma le ngā vivi i le atua ia ono le soifua ana o nei e le tele se taimina mamafuta e ma le usolei a pene o lunga lawa o le musika e mafua e ona mātou whelua e ma mafuta e foi nei teimi sa mili mailo uso mai Australia suma formaia e selana a powesi ia mafasino mai e tau ia le whainga o le pese pe o le pese lena avea i o le teimi au tau whaia ia le fast ma le lato fui mau pe o le tau avina ia e o la waina manu malo se tasi leo o tangata sa te lero na sao le fatuina o le pese lea se tasi o pese sa whai ma pese ia e momoli ai ia le whiau o le tau avina e o mai le so ia e le fast o vai pe lava ma le loto whawhtai le tua le whaungaino ta lende le uso o vai le ngata i pespesenga whaale e kālesia whaale kirisiano ia ae tō telefoi ia nisi o i lātou tālenia i pese whaale salmausau ia sa ngā hako whatasi mle uso nei ia o le pine lava lea o whaungaina o tālenia le atua ia so soani fo le maua ngā ruenga e maua mo le silfia o au le whaiwhi au i mangi le sa mo le tōro sa rombe lai na fuma i o ia o le tele au taimi ma te su whai mai ai le uso nei mo le whaingo pese o le mātua au ngā sa ma le autorobo a o fo i nei ni taimi fo i e whaini pese ia whale pulenga whale mita ngā ruenga ia mana o mia ala na fiso soani o le amisia lava le uso le amisia lava ona lana tāleni mai mo ia foi le matu aino le aino musika ai le tūlanga i ese ai a pene ai mātou mai lava ai ona tangata e matua lana ai le musika mai tōtoa ama foi lana sila le whaungaino lana tāleni e le so na whai foi ese mea hoi lea e le tūlanga le lei lana wharongo e a teimi foi ma te tala noim whasoa e ui ase mea tate manao e a mai pene pe ia mana i atu le mea lea ia nei wale ana whai le mea whina ngari ai ai umana e moni lava ia o se tūle e le i o foi eso ta mana manama mea tau musika ia a lea ua whaso me usu i le mea ua le interpretation of music and how you feel and the lyrics should match the tune of the music e momoni e whea o se mema nea tele lea no mo mai le usu e o mai lava lai le so ia le fo yo te tolu salo e mo wala vai so na certa le la mato na due o se fo so mai a heni
ia mawhāwau ina I pela wale talene tarsia ia te rea tutaimi au ngā ai ia le talene I musika whalenanga ia e tau whāle titi musika whalalaula ia peo le mea nāna ia o te whiwhia lai se uso kai mai nei usau o whiwhia lau e whaia musika whalenanga ia o te ilofo o inaro I ele I ole o le talene al tatu aina o le talene al tatu aina e mafu mai I vi inga o le atua ina ia salani ai ma fesoasoani ia Samoa atoa ia fese me mwhai o tatu fesoasoani ina ia vivi I tangata ma whawhatai I le atua ma ia vi ia le atua ai le tato o te tantonu foi la I le soi fuanga o le uso lei ia o leo tau ai o la pena leo o tini tau nungu whamoe tantonu foi o a foi ni me whale tonu ulogo saunua foi nisi a o la wawa ai le tūlea te le sao le sumai a pene I le tū whale nganga o le musika la lawa e whalo monongo I lawa le tele o tangata mwhafonga iai I pēsenga whale nganga nā fua mai ta le le solea o te tantonu foi la o lana la uma lea o la uma I so se mea la tu le manu fio Samoa o lo whafonga I pese na fatuina ma fesoasoani ai ia e uso reiro tu whatisina ia e whao mai sau whaotalanga I salamo se lauma le tolu whapea loa ngā ngai e whamunu atu I le ringi mea mfoi te toni a tau whamunu lo swafu pa ia loa ngā ngai e whamunu atu I le ringi au a foi nei ngamo se me tasi o ana me alofa whaftai uso whaftai whaso talene mai le tua ia o te tonua whamamia ina foi mato uma e ala lau whasoa whaftai lau whioma I patene tai mo noa ono Yesu amen